Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Pininili tum Karbi Anglong News apherang ke Dorsing tong bipen lakhain kor trok Dwarbaguri constituency ke parlo Dolamara town mate hithi lapen rong arlo kahumri dam bangso kahumri dam ahut rong arlo anta towar kemisen thekdam longli Dolamara angkang along lasi ko an ahokma Karbi Anglong aratatum lang iktha Karbi Anglong rat aprang si Karbi Anglong News klang donarat phanal to masuri sir karom pejlo nilinon kidu lake dak lakhain kor truck ke parlo along sedulo las lebang so towar lake pilma pate hospital ke da towar lo lasi ladak alang tum people ma pate la pu hospital sedulo tami towar ka noi tum theklong lo keng phua don don bag do towar kahar nuk lapen lapu ke hithi ki dam bentu labang so towar lake ningkan ingkoi ra phot truck bag do lo labang so towar ka heng do sedame pinya ni entame Karbi Anglong autonomous conserven kelang pon theklong le lasi lapuson along jeni tum pini Karbi Anglong News pen ke paklang nang ko kala halo Karbi Anglong ra dalong itum ongdung tum ke thegi ding tum phan peklang ponlo Karbi Anglong autonomous conserven tame CMEM tum benda me pachi thang ponlo je Karbi Anglong ke develop pig lo pusir tum phan pachi thang ponlong lo satame non tum hala ra tum ke dam thek ponlong lo yole tum thek ponlong lo hala hai ke langbung ang selo asilai tum camera personal ni tame itum thek ponlong lo hai ke langbung ang selo towar ke bak side lo lapuleng paklang ho towar ke bak side lo jula ekdom towar ke bak sala pasal thak lo ha hospital malasi hospital tu ha boga khada rot anlo labang so dak ana bangke towar pinangan ke bak side lo tum thek ponlong lo asi ile tum kadok abe tum chini labang so towar ko an me ma hengno ma tum kadok abe tame tum theklong prong lo towar masi kahar nuk side asi choropar piglo na tum Karbi Anglong News kelang do anara phanda mena phan choropar piglo se pini ni tum kadok abe angton na peklang phan sini tum pini chisik pon lo ano nilinang tum phan ke peklang pon nilimu pe na pachini pon Delomra ahi thilong pulon ke dang men hi thilong se dolo labang so hi thilong to wale tum thek ponlong lo yo ningkan inkora phobak truck baka dolos tame jola pusona situation je pulang la pelada ka bangel tum thek ponlong lo dak cultural la dem lo la dakere tum thek ponlong lo la pen hapu bang sport lo la pen hapu bison lo la pen hapu malin school da medo la pen sub center malasi hospital la pusi dolo la pen ko puthot nili hinat hithi na nile paklang pon thu pol nanglang thunon non nili gidu lake dak min adim su lo bangso lake hithi lo laga lapu ke hithi lo la bangso lake non la hunibare nindi kadok abe dolomora angkang area ratoan kadok abe tum daksi hormu hotar danga chunam don ke bang adim lo lapen lapu ben bang hospital pus tame lapu pen me sub center do hala pus tame rongyang phong sub center do hala dakan tame towar kala son nak thak lo asa dolomra angkang along nili pini na tum Karbi Anglong News pen ke peklang pon ke kon ma kon si na bang so dim ching thur ma la bang so lam nili na peklang dak alam thegela halo la bang so ke la min town lo yong si min town lo long yong si tum Karbi Anglong Thomas ka son sir pen min town lo yong si tum lang pon pe blong tai tum lang nam senang min town long pen yong si lang pon pe blong tum ka ching thur da ma war sai bang ke kom he ka son si thek pon long lo lasi dolomra angkang lake pini nili dakarap tuk lake dolomra angkang lake min hi thilong lo sitame hi thilong pen sitame le tum thek ponong lo lake min hi thilo labang so hi thilong tame la puson sil tum thek ponong lo la penan pada mi rongarlu sitame le tum thek ponong lo rongarlu along tin mi ni tum ludam lo along tin rongarlu ni tum kiludam sitame la puson na thak sini tum thek ponong ngasi rongarlu to wadong astami tum homri dam lo langam lo la pen arong tin along sadame la puson thak se towar ke bak side se theklong asile tum thek ponlong lagda kele tum hi thilo dak ka son tin me tum thek ponlong lo dak local tum me tum do yong sia hok e tum kabisa se phan tumar jupon senang आइए भाई अच्छा आप कहाँ से आया है मैं उधर थोड़ा आगे से थोड़ा आगे से आप लोग जहाँ में है क्या आप लोग लोकल है क्या हाँ हम लोकल है इधर अच्छा लोकल है अच्छा हम पूछना चाहता हूँ यहाँ में हम लोग देखा है जो रास्ता में ठीक नहीं है जो अंदर में ऐसा है क्या उधर तो एक ही है गाँव भी ऐसा ही है ये कब से नहीं बनाया है बहुत दिन हो गया ये तो बहुत दिन हो गया कब कितना साल होगा ये तो 20 साल 20 तो नहीं होगा 20 साल थोड़ा पहले तो ठीक है था अभी खराब होता जा रहा है क्योंकि बड़ा वाला गाड़ी लेके आता है ना वो गाड़ी सब मतलब ये सब करता है अच्छा आपका नाम बताइए शंकर
angkat asir tum je songkal pendami tum han thek ponong lo tum arju ponong lo ase bangso to wala kasan lo tum thek ponong lo ya towar hala gari kedam thek ponong lo tum jodi tum gari tami tum thek ponong lo tum kedam kelang tum thek ponong lo lasi ko ana hok na hok hema tum dak local pen tami tum arju ponong lo asi choro par pik lang tum Karbi Anglong news kelang do anarat fans tami nili biota na tum phan ke peklang pona bang nili thare dorsing tokbi na tum phan suri kadom pajer sinilam therip chekel Longri Krehini Sar Habe Amai Me Pumen Sing Teron Ahin Pen Perang Kamai Ke Papon. Bangso Perang Kamai Ke Papon along Kaning Jepon Atenki, An Sosi Ke Me Senji Mate Rat Apan, Ke Pachini Ke Choklim Apan, Nang Pachini Dun. Bangso Longri Krehini Sar Habe Amai Ke Sing Ponang Koki, Ronga Sar Atum Bisar Kendar, Tek Telapen, Arona Tang Chinini, Ke Choki Jun Kachi Sik Kawe Pusi, Perang Kamai along Ning Jepon. Lapen Longle Aduya Hoy Alam Sitami Cherap Seroy Lopulotangte, Nilitum Aduya Hoy Along, Long E Som Damvek Nang Jipusi, Alang Li Hin Pen Perang Kamai along, Pangdak Pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kardom nili kidoke hongkram nili umnarong alongri ronghan hapikom nili tum longri kreni sara bemai kisengnan ko kalam the bangke lapu hilo ili tum ha aprang benta richodo habedo bortimen mutiar ronga sara tumdo bon sida itum pirthelong akisum mate adui ahoyalong kachini dunde mate ke thek dunde lason kamang huo songsi dobo laso posini litum la longri krihini sarabe amai keseng ponang kokke la puhinlo ronga saratum ta adhoga ronga saratum ke aron chichini ne lapen ke abisar kidar chichini ne kecho kijun ta chisik the bortimen punon mutiar punon pinanak akisar tumbang lahai chisik the dekti lahai ka patisik thji lapen ke itum la karbi aron ajutang anso se kapang tangi aphang kapachini ji aphan non uwe ki mitum aphan pupat hek ponji aphan si nilitum la longri kreni sar bia mai hin penke seng ponang koklo la penali tum long la longri kreni sar habia mai long membership nang dudunji pulotang te habewek nang jima mate purong sar la sonda nang jipa auru nong manali tum lo nilitum long la longri kreni sar bia mai long mangke ronga sar pen ke chenglo mutiar basapo deuri hemai habe pin puang ni tumolong la longri kreni sar be mai longke adak so ham phang longke nang chijok dungong po na longri krenian thuke na hokalong ripento me na chipa auru nong lo dinang litum long ba kalang nili tumla longri kreni sar be mai along bangke karbiang long angkang nili blum bajong puno sojeng dhenta punon nili tumolong la longri kreni sar be mai long bangke nang chipa auk dungong lo la penang litum la longri kreni sar habia mai nang litum che seng det pen ko son lo nang tum ga che theklong kela rong ru ato kanu ba non nili tum ka che theklong bangke longri kreni sar be mai penke non karbiang long ratta nang thekdum long lo nili tum akema mate nili tum ke klempon ke e karbi aron bari matum along punon aron kimie tum long punon ba karbi khai tum long je longri kreni sar be mai tum ke japon e piso bahini anong le lapen ke arloso tumta apinan bahini chiri long le pinso tumta piso bahini chiri long le lapen bangalong le chilong le bang pelang chilong le lahai siching bai pon bong bang bong jong simane piso phan pini alang tum meglang no lang no dokok putang hotel anile tum nori kreni sar bia mai pensi khalaso munit ke klem ke dang bichok chi tum phan nili tum sodak pen kaita pingkhat pon lapen nili tum bisar pon datitilo asi lahai ke klem pon bom nang thek dun long lo karbiang long ara tum ta lapen ke nili tum karbiang long aduya hoy made karbia khai tum kacherai komalong le long ta aduya hoy long anda nili tum ningkani sihini pen ahoy ahoy long nitum long e long jong somda mo ipang owe ki mitum chini ne deji pusini le tum buthunga je ta ni le tum long e somdan lahorian ta
Nagaland pe na hoy Karbi Anglong pe Nagaland hoy tani litum long e la son som dam lo Golaghat pen Karbi Anglong hoy Kajironga Ladakh tani litum Kohora malong ta long e som dam la pen ke pus Shillong na aside Sabuda long tani litum nason long e long chong som dam la son thak si la ahoy long anta nilitum phan jongsi konsil kacharia bang pu atum jongsi nang kirap dun butang tin nilitum bangke aduya hoy bangke ha akko Karbi khai phanang pi aduya hoy bangke nitum long e som dam begi la son si nilitum ke matha ponbo la penon owe ki mitum phanta chuning rilo je nilitum long lahaya sai ke klem long bangke owe kimi riso yang korte murti tumta apor pan mangke nilitum long rikreni sar be amailong nang cirap tu nai pusi bangso pacithang along pen nilihitum ahin pen chuning riglo West Karbi Anglong Labor Union Foundation de Arni Ketalon Ponji Aphan Mai Kang Nipon Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Rong Sopi Langhan Pathua Klam along West Karbi Anglong Labor Union Methangasai Hemalong Koson Pensi Foundation de Arani Ketalon Pon Thegjima Lapen Koson Pensi Kepajun Jima Pu Aputhak Chethan Chimunamai Kang Nipon Jasemet Bangso Amaya Long Kachethan Pon ki non ke wangji pai pai chikloni phai ke thom arni lake West Karbi Anglong Labor Union amehang ke thek arni Ketalon Ponji Aputhak sitame chingki Chethan Pon Lapenan parta Karbi Anglong arat ke doana tum aphan kopia thesi nangli tum Labor Union along RD nang pidunde det maputa karju pedupon lapen ke team Karbi Anglong atum aphan sitame labangso nilitum Labor along RD nang pidun nangji puta choningri pedupon Labor aja kong kopilo nangli tum chiniloma Ilitum aja kong ing tangkring aja kong kawidet ajok angtan chongdat dam nanglu lasi labangso aja kong kapang tang nangji abang akenang sot Lapen non ke wangji ni phai ingkoi arni pen langhan pathua klam along team nerkep aphan football tournament sitami pathu ponji puta than pachini pon Lason si President Manop Kramsa Secretary Harbamon Teron Vice President Borson Teron lapen ari sanghotum sitami chetong dun pen mayalong ardi chipidun It belongs to the port with her Kadoga Karbi Anglong Arada Panili Central Committee but the Labor Union West Karbi Anglong Central Committee Secretary Hoipen Kapachini but the Clartap and Getan Gantung Malo Nilitum Pinida Central Committee Lapen District Committee Chingrum Petpen Kachingwai Ponalam Tege Mohajong Itoma President and the Pachini Ponlo Athenon Nankiliji Acheklo Tarike Thom Beneditum West Karbi Anglong Labor Union Foundation Deal La Bangso Lam Puthasinitum Chingwai Chingsai Ponlo La Pen Ongdong Arada Tom Banke La Sonsi Labor Union Politik Kupi Hansigi Puda Alanitum Kachini Ne Atumta Dupi Langtahai Nili Kamat Hadama Tenguti La Pen La Bangso Chingwai Ponalong Nili Si Pachini Pondi Ninghang Karbi Anglong Arada Tum Han Ansitame Labang Sua Foundation Day Prank Niritum Central Committee Lapen District Committee Ben Chingwai Ponabangke Football Kapatu Pati Ogreng Kapati Kung Sitamela Dag Langhan Patu Klamalong Non-Ankili Jitarik Inkoi Pen Lotte Team Narkep Aniritum Bangso Foundation Namen Pen Ibi Ponji Panseme Chisik Ponlo Lapen Ahopet pen Labor Union Puluti Kupilo Pu Kachini Nilang Atuman Samili Chihek pen Kethan Kapi Clergy Ning Hang Bangke Labor Puluti Itum Kaduga Veta Kam Kachuklem Atum Pansi Labor Pugipuda La Potsi Ilitum Bainong Pate Kiklem Anam Zitame Kisumana Tunki Kilong Lita Dukok Titi Puluti Ilitum La Labor Union pen Itum Kapachini Pon Kantum Bangke Itum Kiklem Anam Puluti Itum Kiklem Beg Lo Potsi long bag nangji labangki ilitum aron na long kito ka lu sita medulo ladaga kitab sita medu labor industry law long ateng pulote labang so lo ki itum bharat adeda long chotla pugali itum international along sita me ILO pulo International Labor Organization hala dag sita me itum langdam lo pulote athenon ki itum kacharli ki ong atum si Doping Hangjang lo Potsi Litum Kachini Dam Dilang Atum Pulote Kopiloma Lahai Hoi Kachini Atum Ben Itum Chesier Pon lo Pulote Kachini Dam Je Panki Itum Piloma Akejoy do Nasi non la bangso labor aja kong Pusita me Ilitum labor Atum aja kong Pulote
ili tum labor tum yong si abidet pulute itum te da long punon apir the ba te ang kang long pusita me kam ma si chun je de jita hai kam ki claim tum do bek nang ji la si ili tum lang dam lo pulute arnam muni da tum pan ki du ke plang ka pachi homan da son lo jong si apir the ang kang pen jong si arnam muni da tum ham pa plang et pulute kam ki claim tum abidet to athi tum non apir the long thek dam long lo ki plang atum ke kam claim o ang we hajira si ke pon pon ahok pet alam ke pulute ente hajira ke claim atum yong se abe pulute itum koson lo de la posi arnam sita me ki thik la dak pir the long munit ka sorjon punon ka du gabe puno ke plan ki duk sita me la dak piloma kapaching bardam et ide da demo banke thak nang bolo athi kam ki claim atum ta dunang ji la posi kam ki claim atum pulute nituma ja kong ko pilo pulute la bangi itum ki claim tang lo pulute itum ki kelong nang ji anong nam sita me chilong nang pom patia pai nong sita me la penjong si litum ka chini dam de do ulang pulute mo itum labang so katalon pon foundation there ni sida min itum labang so jai mek si deng pon po koson pen si itum labor itum kam ki claim pon nang ji ma la pen ki itum koson pen si ki claim bai nong sita me a hok pet pen ke long vek nang ji ma la highway lambang itum hal bang so ni sida me wai dak pen jai pon